Enlève-le. Alors, il faut rentrer dans les menus, on rentre dans le riding mode, par exemple race, on va sur cette fonction-là, on choisit par exemple le DTC, il va nous indiquer que c'est pour la gestion de l'anti-patinage arrière. C'est là, hein. Je sélectionne le premier qui est venu, peu importe. On peut aller sur l'anti-wheeling, vous sélectionnez avec la petite flèche, attention, le câble. Celui-ci. Ça va être en fait la gestion de la glisse. Contrôle sur le Donc à chaque fois, il y a le graphique de la moto qui voit l'impact qu'on est en train de faire en modifiant les paramètres de la moto. C'est beaucoup plus user-friendly, dans le sens que, voilà, quoi, ça peut paraître un gadget, mais c'est sympa de transformer les choses d'un concept à un visuel où on voit ce qu'on fait sur la moto. Donc dans le réglage des freins, on va voir que dépend comment le frein il est que sur l'avant ou que sur l'arrière, etc., etc. Extraordinaire. Donc la particularité de ces suspensions, c'est qu'elles sont actives. Donc on voit ici qu'on peut choisir soit des suspensions fixes, comme l'ancienne Panigale, qu'on peut modifier les réglages, soit on passe en suspension dynamique active, dans lesquelles on peut modifier les réglages également. D'accord. Donc on va par exemple là, en fait la gestion de la plongée de la moto, frein avant, on peut modifier soit aller plus sur le confort. Alors, on a même vraiment le graphique, la moto qui évolue dans le graphisme. Sur l'amortisseur. Ouais. Non, c'est vraiment très bien fait, ça, il n'y a aucun souci. L'écran est d'une netteté extraordinaire. Même dans des conditions de jour ou de nuit, je pense qu'on n'a aucun problème de luminosité, de compréhension des informations. Comme les anciennes, il va passer sur un fond noir, un fond blanc, selon la luminosité. Voilà.